Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó, bála asó? Ó, ARSA hoóde íba dheilí manúic marat asé. Kemp 1-ot, kemp 3-t, kemp 4-ot, Jamtolit, kemp 6-ot, ei fottí kempor mazé ARSA manúic marat asé. Tuáñra ARSA re dóri ká di no félor. Bangladecór focácon asé, Bangladecór focácon zin asé, ín dóri óre di félo. Yíañttu uggúa mare, yíañttu uggúa mare, uáñttu uggúa mare, ítara zodi endilla marat táile, moloi alem zodi duniyaittú fúrai félaile, keén óibo de? Moloi ká marer tará, sóse hondilla gorí marer. Ói, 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 hala moloi. Hala moloi. Ói, ói, zogói, mane zogói. Mon no tulo, mon no tulo. Ó, mon no tulo. Mon no tulo, am tin bazibo. Uçá ataiya, tui alem kiyólla marodde? Eé, kempor mazé bodmacin kiyólla cúru goijjós de hosái, alem kiyólla marodde? Aró oinno oinno manúic ókkol maror, iíno soósai tuáñra. Cúndor óiye. Tuáñra keén keén goijjó, aijja hodún diyós, aijja manúic dóijjo dún hoçé. Manúic diyó din hoçé buli hoiyóre zodi tarare maillí, manúic diyé de hoçé, manúic diyé de hoçé, iín tuáñrattún hoói zaa foribó. E cóntaras ól, dhahañt ól, ARSAr bodmac ól, manúic diyé de hoçé, manúic diyé de hoçé, hoói hoói maijjós de, manúic iín diyé de hoçé tuáñrattú forman di zaa foribó. Cómoi nái, aiyér. Siyar tulo, siyar tulo di pare. E, Sanaullah. Siyar tulo de. Oto berus gorí aziya, satzon maijjé né? Atzon entu ekzon dóri baijjé, pablik iya, baijjé mari félai diya. Uçá ataiya nazaiya sol. Itaré ze báfe maillí ulonga goríyoré, íte ki duc goijjé dé tuáñrar? Ki tuáñrar bóin loi aiccé dé maijjó dé? Íte tuáñrar ki goijjé dé? Ki hóti goijjé dé maijjó dé? Iínor juab diya foribó tuáñrattú. Kemp 1-or cóntaras dhahañt, yían monot rakís tuáñra, tuáñraró endilla hálot óibo. Ar kissú kissú midiya ókkol asé bodmac ól, iíne sudanir fuain iíne hotá iín tulí nodóriya. ARSA ye zená gorér, bodmaci gorér, zulúm gorér, moloi alem mari félar, e sudanir fuain iíne e hotá iín tulí nodóre. Asé laik faibálla buli, tarár maré sudat asé, laik faibálla buliyóre. Tarár bóinoré sudat der laik faibálla, tarár maré sudat der laik faibálla. Sóbi iín aññí daháiyum ítarar. ARSA bodmacor midiyar sóbi aññí tuáñrare daháiyum. E ziín diya, ziín deikkó ya, e sóbi ya, e iín óilde bodmac óla. Eçé tarár maré tará zudi zená goittó dileyó taráttu gairat nolaibó. Tarár maré tará zená goilleyó taráttu gairat nolaibó. Ettór nazayesor fuain. Iín óilde dhahañt ókkol, ARSAr nazayesor gulam óli.